This is what you give me to work with? Well, honey, I've seen worse. We're gonna turn this sow's ear into a silk purse. It's freezing. It would have been warm if you were here on time. We'll have you washed and dried, trimmed and polished till you glow with pride. Trust my recipe for instant bride. You'll bring honor to us all. Mulan, what's this? Notes? In case I forget something? Hold this. We'll need more luck than I thought. Wait and see when we're through. Boys will gladly go to war for you. With good fortune And a great hairdo. you'll bring honor to us all. Our girl can bring her family great honor in one way, by striking a good match. And this could be the day. Men want girls with good taste, Calm. Obedient. who work fast-paced with good breeding and a tiny waist. You'll bring honor to us all. We all must serve our emperor who guides us from the Huns. A man by bearing arms, a girl by bearing sons. When we're through, we can't fail. When we're lotus through, blossoms you like can't a veil. fail. Like a lotus blossom, soft as hail. How could any fellow say no sail? You'll bring honor to us all. There, you're ready. Not yet. An apple for serenity, a pendant for balance. Beads of jade for beauty. You must proudly show it. Now add a cricket just for luck. And even you can't blow it. Ancestors, hear my plea. Help me not to make a fool of me, and to not uproot my family tree. Keep my father standing tall. Scarier than the Undertaker, we are meeting our matchmaker. Destiny, guard our girls, and our future as it past unfurls. Please look kindly on these cultured girls, each a perfect porcelain doll. Please bring honor to us, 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 please bring honor to us all. Непочатий край тут роботи, та годі досить скарг. Зробимо з цієї спиноти ми сяючий скарб. Яка холодна. Була б тепла, якби ти не спізнилась. Треба бруд зішкребти, поки гордо не засяєш ти. Якщо будеш мене слухати, ти прославиш весь наш рід. Мулан, що це? Шпаргалка. Раптом щось забуду. На, тримай. Удачі треба більше, ніж я думала. За таку дівчину кожен радо піде на війну. Причешу тебе, А я вдягну. ти прославиш ти сім'ю. У домі нареченого не підведи всіх нас. Прославити світ сьогодні маєш шанс. Кожному юнаку послуг, Вічливість. і до смаку, Плодовиту і завжди струнку заміж радісно візьмуть. потрібні імператору митці на цій війні. Навнятися з мечем народ рубань синів. Ти немов сонця світ, наче лілії чудовий цвіт. Буде все з тобою так, як слід. Ти прославиш весь наш край, прославиш весь наш рід, прославиш весь наш рід. Ось, ти готова. Ще ні. Яблуко для спокою, кулон для рівноваги. Ось візьми намисто, станеш гарна й гожа, приносить щастя цей цвіркун.
навіть тобі поможе. Праотці, вас молю, хай свою сім'ю я не зганьблю, не заславлю тих, кого люблю, щоб пишався батько мій. Всі ми тут лечиві від страху, біжимо зустріти сваху. Небеса, бережіть наших доньок цю важливу мить, цих перлиночок благословіть, від ганьби врятуйте їх. Щоб прославити нас, щоб прославити нас, щоб прославити нас, щоб прославити нас, щоб прославити наш Ai, este cabelo, menina querida, a pior. Converter este trapo num total esplendor. Estás gelada? Se tivesse chegado mais cedo, estava quente. Lavar tudo e secar, esfregar até brilhares ao sol. Um segredo para ficares melhor, trarás honra para nós. Mulá, o que é isto? Notas? Para o caso de me esquecer? Toma, vamos precisar de muita sorte. Tu vais ver, no final, os rapazes vão lutar por ti. E com sorte Serás mesmo tu. trarás honra para nós. Só uma maneira de viver se és mulher, casando muito bem, que hoje pode ser. Tens de estar bem capaz, calma, Obediente. ser eficaz, educada, magra ficarás, trarás honra para nós. Imperador, vamos servir e os anos derrotar, nós homens é lutar, para elas procriar. No final vais vencer, vais vencer, Lotus vais vencer, Lotus vais brilhar, Lotus vais brilhar, como um fogo no homem trarás honra para nós. Estás pronta? Ainda não. Uma maçã para a serenidade, um pingente para o equilíbrio. Bela, vais mostrar-te um colar de jade. Com este grilo, tu vais ver, terás imensa sorte. Meus avós ancestrais, agir bem é o que eu quero mais. A família não vou desonrar, nem meu pai envergonhar. Vamos lá para o casamento, como se fosse um tormento. Tenha Deus, amor-ai, o destino nos protege então. Por selena preciosa são estas pérolas também. Trarás honra para, trarás honra para, trarás honra para, trarás honra para, trarás honra para. Is dit waar we mee moeten werken? Ach, liefje, het maakt niet uit. Flink schrobben in de tobbe. Ik boei je tot bruid. Het is ijskoud. Het was lekker warm. Wees dan ook op tijd. Tot geen mens jou herkent. Jij de trots van de familie bent. Dus vertrouw op mij en mijn talent. Jij betuigt ons alle eer. Mulan, wat is dit? Niets. Een klein geheugensteuntje. Hou eens vast. Dit vraagt meer geluk dan ik dacht. Wacht maar af, hoog die kin. Mannen gaan voor jou de oorlog in. Met geluk en met een speld of kin. Jij betuigt ons alle eer. Zo maak jij je familie trots alleen op die manier. Door het vinden van een man. Misschien vind jij het hier. Wat vraagt hij van zijn vrouw? Rust, gehoorzaamheid en huwelijkstrouw. Goede afkomst, goede lichaamsbouw. Jij betuigt ons al een eer. Wij willen onze keizer en dat is niets ongewoons. Kijk, mannen waren zorg, maar vrouwen waren zoons. Jij bent straks rijk en ruik,
wordt allemaal naar waar vandaan. Jij bent uit ons allen weer, uit ons allen weer. Zo, je bent klaar. Nog niet. Een appel staat voor zuiverheid, een amulet voor balans. Jade voor je schoonheid. Draag die trotse kralen. Je krijgt een krekel voor het geluk. Dan kan zelfs jij niet falen. Ik vraag hulp als maar daad. Vraag mijn voorouders een goede raad. Maar de jongste tak de stamboom kwaad. Kijkt mijn vader op mij neer. Samen gaan we met veel eendaagse raden. Bij de opperlange dansen los. Hoe zal het zijn? Red en rozen voor de maneschijn. Dit zijn poppetjes van porselein. Net zo kruisbaar en zo teer. Wij betuigen ieder, wij betuigen ieder, wij betuigen ieder, wij betuigen ieder, wij betuigen ieder. Tu n'es pas très nette, ma mignonnette, mais crois-moi, j'ai vu pire. Je vais faire de toi cochonnette, le plus pur des saphirs. C'est glacé. Ce serait plus chaud si tu étais arrivé à temps. Avant tout, bien frotter, savonner, rincer, faire briller. C'est la marre, c'est instantané, pour te marier dans l'honneur. Mulan, qu'est-ce que c'est? Des notes? Au cas où j'oublierais des choses. Tiens ça, il nous faudra plus de chance que je croyais. Tu verras, grâce à nous, tu rendras fou les mon chou en te coiffant avec tant de goût. Tu nous combleras d'honneur. L'honneur d'une famille s'apprécie quand la fille se marie. Trouvons de bons partis, elle gagne la partie. Les garçons aiment les filles calmes et dociles. L'esprit agile, fine et subtil. La taille gracile. Tu nous combleras d'honneur. Nous devons servir l'empereur qui est le garde des Huns. Les hommes en se battant, les femmes en enfantant. Bouche finale, flèche de l'âme, tu reflètes dans l'âme. Tu es de rein, tu pousses tes rails. Tu nous combleras d'honneur. Là, tu es exquis. Pas encore. Une pomme pour la sérénité et pour l'équilibre à cogner. Pierre de jade pour parer fièrement ta beauté. Avec ce criquet porte bonheur, je t'interdis toute erreur. Chers ancêtres, aidez-moi, je ne dois pas faire un seul faux pas. Si je décevais la famille Fa, mon père perdrait son honneur. Affligé d'une terreur affreuse, nous allons chez la Marie destinée. Sacaline, avec ses jolies poupées Chine, en la ville à la opaline, ils viennent d'offrir le cœur. Apporte honneur à tous, apporte honneur à tous, apporte honneur à tous, apporte honneur à tous, apporte honneur à tous. הסתכלימה מביאים לי, לא נורא, ראיתי גרועות. מחומר גלם שהוא בוסר, נעשה פה נפלאות. אני קופאת. אילו באת בזמן, המים היו חמים. נקרצף, נשפשף, נלטש אותך מההתחלה. תראי בסוף כמו כלה, ותביאי גם כבוד. מולן, מה זה? רישום? כדי שלא אשכח שום דבר? קחי את זה. נזדקק להרבה יותר מזל. עוד תראי כשנגמור, הבנים עוד יעמדו בתור. עוד תסרוק לך פה תעזור, ותביא גם כבוד. אבל תגרום למשפחה כבוד וגם שמחה, רק בשידור
חזקה, טובה, שלווה וחזקה, מחונכת, גזרתה דקה, שתביא לנו כבוד. עם הקיסר כל הגברים עלינו מגינים, מכל פלישת אויבים, נשים יולדות בנים. כשנגמור, כשנגמור לוטוס ורעב, שבחור ברדעת לא ירחב, לנו זה יביא כבוד, לנו זה יביא כבוד, לנו זה יביא כבוד. זהו, את מוכנה. עדיין לא. תפוח לשלוות נפש, נטיפה לשיווי משקל. תכשיטים ליופי, כך נמצא לך בעל, והצרצר הוא למזל, כי לא מספיק רק אופי. אבותיי, זאת תפילה, אל תניחו לי להיות כסילה, בל עמית על משפחתי כללה, שבי אבי יהיה גאה. גורלות היא פה חורצת, זו השטחנית המפלצת, אנוכינו נשמרו, כי חיינו כמעט עברו, מובילים את לנו כה יחרו, ובוא חרסי לנפלאות. שנביא כבוד ונביא כבוד ונביא כבוד ונביא כבוד Już przypadki gorsze widziałam, ten całkiem zwykły jest. Brudów twojego ciała nadciąga straszny kres. Woda jak lód. Byłaby ciepła, gdybyś przyszła na czas. Myć się i suszyć czas. Będziesz dumnie stąpać pośród nas, roztaczając swej urody blask. Zaszczyt nam przyniesie to. Mulan, co to jest? Ściąga, bo może czegoś zapomnę. Weź to, ale chyba trzeba więcej szczęścia. Uwierz mi, że bez tchu chłopcy będą padać do twych stóp. Będziesz kroczyć w tej fryzurze cud. Zaszczyt nam przyniesie to. Dziewczyna radość w bliskim da, gdy za mąż wyda się. Z tym ślubem ona też marzenia spełnia swe. Cenią w nas dobry smak, gdyż brak smaku to wielki brak. Ty masz klasę, srebrna jesteś też. Zaszczyt nam przyniesie to. Tworzymy swemu władcy, co ma kraj przed wrogiem strzec. Mężczyźni niosą broń, kobiety niosą pieśń. Kiedy to skończy się, żaden szans ci nie zmienie. Już zwycięstwo bardzo zacznie trwać. Zaszczyt nam przyniesie. No, gotowa? Jeszcze nie. Jabłko dla pogody ducha, a yin-yang dla równowagi. Weź ten sznur nefrytów, dumnie masz go nosić. I jeszcze świerszcza chcę ci dać, pomoże pewnie to ci. Przodków swych wzywam, by swą mądrością pomagali mi. Ojciec mój ma ze mnie dumny być, nie chcę przecież zawieść go. Żegnaj ojcze, żegnaj matko, pora spotkać się ze spadką. Szczęścia choć małą część, te dziewczyny także pragną mieć. Jak szurpinki pełnieją się, spójrzcie jak cudownie lśnią. Zaszczyt nam przyniesie, zaszczyt nam przyniesie, zaszczyt nam przyniesie, zaszczyt nam przyniesie, Zaszczyt nam przyniesie to. Tästäkö mä morsion väännän, ei liene sorkeampaa. Minä vielä onnes käännän, sä odotas vaan. Jää kylmää. Olisi ollut lämmintä, jos olisit tullut ajoissa. Puhtainen, pehmoinen, tahdon olevan
elämä neitsyyden, kun oot ahkera ja hiljainen, loiston kunniasi saa. Mulan, mikä tämä on? Luntti, jos vaikka unohdan jotain. Ota tämä. Tarvitset enemmän onnea kuin luulin. Käyvät näin tietenkin, Miehet puolestasi taistoihin, luotan neidon sinä kasvoihin. loiston kunniasi saa. Voi nainen tuoda kunniaa vain näin nyt perheelleen, jos naidat taitaa hän nyt miehen itselleen. Miehet luo tahdikkaat saa ja pitävät ne onneissaan. Neidon kauni sekä muodokkaan loiston kunniasi saa. Me kaikki vuoksi keisarin näin teemme kunniaa. Nuo miehet miekoillaan ja naiset lapsillaan. Valmistan, vaunistan ja naudan homean ja ratkaimaista sä loistoin kunniasi saa. Noin, olet valmis. Ei ihan. Omena vielä rauhoittamaan ja riipus tasapainoon. Katso, hän on kaunein. Oikein sen sä luulit. Nyt vielä Sirkka onnen suo. Ja lemmen kellot kuulit. Kuunnelkaa, pyydän niin, tahdon esi-isät naimisiin. Silmut sukupuuni oksiinkin, loiston isäni jo saa. Kauhuistamme kauheimmalle, käymme liiton solmijalle. Ettei lyö kiirokkaan, teidän anomassa onneaan. Arvon esi-isät katselkaa, ken nyt heistä onnen saa. Loiston kunniani, loiston kunniani, loiston kunniani, loiston kunniani, loiston kunniani saa. Esta es la que debe arreglarse, pues vaya decepción. Yo convertiré este trapo en tul con jabón. Está helada. Estaría caliente si hubieras llegado a tu hora. Y ya tú vas a estar limpia, bella y todo lo demás. Con mis toques vas a entusiasmar. Nombre y honra nos darás. Mulan, ¿qué es esto? ¿Notas? Por si se me olvida algo. Sujeta, necesitará más suerte de la que creía. Luz de la juventud, los encantos no los guardes tú. Y con suerte y un buen tocado, nombre y honra nos darás. La honra antigua y familiar podrá crecer también si logras bien casar y descubrir con quién. Debes ser muy cortés, calma, obediente, no des traspiés, buenos modos y la talla 3. Nombre y honra nos darás. Los hombres luchan para honrar a nuestro emperador. Las chicas le han de dar sus hijos con amor. Y al final, claro, brillará bien, nadie puede rechazar, nombre y honra nos darás, nombre y honra nos darás. Así, ya estás lista. Aún no. Una manzana da serenidad, un colgante da equilibrio. Mi collar de perlas toma en prenda noble. Se añade el grillo y él va a hacer que nada tú malogres. ¿Qué haré yo? Vete aquí, dame ánimos, quiero cumplir. Qué orgulloso soy, estén de mí. Dadme fuerza en este afán. Ya es la hora, compañeras, voy a mi casa, me entregan en las tardes de pan y un futuro de felicidad. Las que penas se cultivarán son muñecas que dirán.
tebou budem mať veľa práce, no ja si rady dám. Urobím z dievky od král, jednu z mladých dám. Je studená. Bola by teplá, keby si prišla včas. Viem, čo viem, škoda slov, budeš voňavou a jagavou, skrátka dokonalou nevestou, len tak úctu získaš nám. Mulan, to je čo? Ťahák, keby som náhodou niečo zabudla. Vezmi si ho, budete potrebovať veľa šťastia. Vieš to ty, viem to ja, chlap za teba pôjde do boja, s troškou šťastia a s tým účesom iste úctu získaš nám. Pre dievča svojej rodine len si vie získať čest, že všimne si ju muž, dostať sa môže dnes. Dobrý vkus musíš mať. Hej! Byť snaživá. A poslúchať. Štíhlu v pás každý muž má rád. Len tak úctu získaš nám. A ty sa zbraňou bráni nás, nech musíme stáť s ním. Keďže mu získa muž, nech narodí sa syn. Červeň pier, biela pleť, nežná ako lotosový kveť, každý mladík povie túži hneď, a tým úctu získaš nám. A tým úctu získaš nám. Tak, a je to. Ešte nie. Jablko na nervy a prívesok pre rovnováhu. Tu máš náhrdelník, s ním je krása krajšia. A dám ti svrčka, lebo viem, s ním budeš mať viac šťastia. Chráňte ma, predkovia, už ma čakaja malé vova. Nech čest nášho rodu zachovám, otcovi nech úctu vzdám. Už na nás čaká baba stará, podobá sa na hrobára. Osud náš vzácny host, chránik je to naša budúcnosť. Pekne prosíme ťa, dopraj dosť, šťastia našim mladým nám. Láska doprajúcu, láska doprajúcu, láska doprajúcu, láska doprajúcu, láska doprajúcu nám. No tak, drahá, začneme práci, moc zatím nevábíš. Změním tvé černé ouško, čisté hedvábí. Je to studený. Měla jsi dorazit, dokud byla voda teplá. Jdem tě mít, jdem tě prát, trhnout, leštit, ať si akorát. Šasne ten, kdo si tě bude brát, velkou čest nám uděláš. Mulan, co je to? Tahák, kdybych něco zapomněla. Podrž to. Taháky nebude potřebovat. Jedem ti do vlasů, ať si důvod mužských zápasů, s trochou štěstí Vlasy pro krásu. velkou čest nám uděláš. Když nápadníka dívka má a výborného zvlášť, to rodiny je čest a dneska vybrat máš. Muž má rád, máš-li vkus, klid A poslušnost. a v práci plus, ať mu radíš, ať si k tomu kus, velkou čest nám uděláš. My sloužíme tu císaři, před Huny chrání nás. Proň muži jdou se být a ženy rodí z nás. Jenom tvůj, ať je svět, nebuď zvadlý lotosový květ. Muži musí sebe zeštíčet, velkou čest nám uděláš. Tak, už můžeš. Ještě ne. Jablíčko znamená pohodu a přívěsek harmonii. Perly máš pro krásu, nos je pýchou páva. Pak dám ti cvrčka pro štěstí. Věř, že tě potká sláva. Předkové, prosím vás, předtím zachraňte mě ještě včas. Na cti rodu však ať není kas, ať dál od
tanec vládne nám. Čekáme s hrůzou, málem plačky, ortel odňou a zobačky. Osudek, dívky chraň, drž nad nimi laskavě svou dlaň. Vždyť jsou krásy jako porcelán, podobné zobaly nám. Ať čest uděláme, ať čest uděláme, ať čest uděláme, ať čest uděláme, ať čest uděláme vám. なんなのよこの格好さあほら急げ私の腕前見せてあげる冷たい。あなたが遅れたから冷めてしまったの。任せなさいとことん磨きをかけりゃ絹のようなお肌にみんなの誉れですムーラン、何これ。これは忘れた時にちょっと。これをお持ち、きっといいことが起こるから。綺麗になれば男はあなたのために。手柄立てるほら素敵でしょみんなの誉れです娘は家族に名誉運ぶ縁組次第今日がその日殿方が望むのは無口従順働き者育ちがよくおしとやかみんなの誉れですに我々ができること男は国守り女は家守るおめかしすればおめかしすれば白いハスの花のよう男はあなたに夢中みんなの誉れですさあいいわお待ち。リンゴで気を落ち着けて、こっちは慌てないため。翡翠飾り、誇りを持って、この頃にお守りだ。何かあった時のためさ。うまくゆくようにご先祖様見守って家の中がさず父さんの面目立つように夢がドキドキこれから仲人さんに会いに行く我ら祈るこの子たちの幸せと我らの明るい未来必ず来るように家族に名誉家に名誉みんなに名誉をだВижте колко мръсна изглежда, но мила, щом си с мен. Само след миг ще блеснеш, като лъскав сатен. Водата е студена. Можеше да е топла, ако беше дошла на време. Идвай тук, не роптай, ще приключи всичко с хубав край. Цяла ще блестиш от чистота, чест и слава ни дари. Мулан, какво е това? Водя си бележки за подсещане. Вземи го. Май ще ни трябва повечко късмет. С коци от памук, всеки храбър момък ще е тук. С чудени букли и с изящен кот. Чест и слава ни дари. Момиче, щом си трябва да прославиш своя род. Жених си намери с богато потекло. Всеки мъж се топи. Що? Покорна си. И щом мълчиш, тънко кръще и с изящен вид, чест и слава ни дари. Мъжете хранят всички нас, оръжие в ръце. Жените най-добре да раждат синове. Свършим ли, свършим ли, свършим ли,
Ето, готова си. Още не. Ябълка за ведрост, амулет за хармония. Бисери за хубост, за гордост да ги носиш. Шторец да сложим за късмет и тъй дано се справиш. Братци, моля ви, с мен бъдете в този труден миг, да прославя моя скъп баща и рода да продължа. Няма по-страшна и опасна от златовница ужасна. Острова смърти и невърните ни подкрепи. Не са Божи Божеванови, грехи малки и добри. Чести слава дай ни, чести слава дай ни, чести слава дай ни, чести слава дай ни. Getirdiğin kız bu mu şimdi? Bu nasıl bir kızdır? Hadi başlayalım artık. Yapalım hoş bir kız. Çok soğuk. Zamanında gelseydin sıcak olacaktı. Birlikte şimdi biz saç ve tırnakları boyarız. Bana inanır güvenirsen bize gurur verirsin. Ulan bu ne? Unutmayayım diye yazdığım notlar. Tut şunu. Bayağı şansa ihtiyacımız var. Bekle gör sonunda seni beğenir çok erkekler. Güzel gözler bir de saçlarla bize gurur verirsin. Herkes ailesine gurur getiriyor. Ve sen onlar gibi hep başarmalısın. Kız erkek hepsi de terbiyeli, çok çabukça çocuk doğuran ve incecik bize gurur verirsin. Biz hükümdara inanır, o hep sizi korur. Erkekler güçlüdür, kadınlar çalışkan. Makyajın bitince sen yaşına kadar güzelsin. Sana hayır demez erkekler, bize göre isterse gurur verirsin. Artık hazırsın. Tam değil. Zenginlik için bir elma, denge için kolye. Bu kolye çok güzel. Bunu gururla göster. Ve bunu sakla şans için. Ve sen de inan bu şansa. Atalarım sizlere dua edin, beni dinleyin. Her şey başarılı geçsin ki babam gururlu olsun. Sen bile daha korkunç arka bulutuyla olmak. Aferin kızları, çünkü gelecekten korusun. Hepsi mutluluğu hak etsin, kızlar neşeli olsun. Bizle gurur duysa, bizle gurur duysa, bizle gurur duysa, bizle gurur duysa.這麼糟糕真令我心驚，就似你新生命，叫喪鐵變成鑽戒，恨家的本領。來沖洗，來梳洗，隨污寶鑑大全做到齊，煥發嬌美萬人着了迷，願你可以爭口氣。憑飛機，誰都因你自強嘅歡喜，為看盡你創世新發現，為我向前走。
全是天賜，光彩可比天高。男愛女好品味，聽話處變不驚，行事爽快，儀態優雅，動人好體態，為我鄉鎮爭口氣。天子與庶民一起伸手，保家幫國土。無論男士貴獸，天職應該緊守。要謹記，要謹記，要謹記，萬言要謹記，萬言說你堅持能源着周期，為你家鄉爭口氣，為我家鄉爭口氣。打扮好啦，未得止，搞翻個蘋果4平8滾，陀住嘅秤砣就夠晒妥啦。這寶玉快穿起，風光中帶嬌美，而這色術會添幸運，福星照住就實冇衰。求蒼天，求早事，河邊的我受愚弄折磨，扮作閨女實難道太傻，令我相親不好過。爸爸要看見永遠會咁，只要碰見最惡惡就求蒼天來祝禱，平安走過未來萬里途，讓這驕傲仍能做得好，亦要風雨下迷路。為我爭一口氣，為我爭一口氣，為我爭一口氣，為我爭一口氣，後世都會尊重你。Oh, j'ai déjà vu pire catastrophe. Oui, des cas bien plus durs. Nous changerons cette rue d'étoffe en de la soie pure. L'eau est glacée. Elle aurait été chaude si tu étais arrivée à l'heure. Tu feras certes des jalouses, propre et belle tirée à 4 épingles. Suis mes conseils pour devenir épouse. Tu nous feras honneur à tous. Moulane, qu'est-ce que c'est? Des notes au cas où j'aurais un trou de mémoire. Tiens ceci, il nous faudra plus de chance que je croyais. Tu auras fière allure, il y a des gars rêvant à toi, c'est sûr. Un peu de chance, jolie coiffure, oui pour notre honneur à tous. Et qui sait bien ce qu'elle doit faire en l'honneur de son clan? Trouver un bon parti, ce serait le bon moment. Montre-toi très vaillante, Calme, obéissant. jamais fine boue, de très bonne souche, Surtout la taille fine. oui pour notre honneur à tous. Nous devons tous aider l'empereur à combattre nos ennemis. Les hommes portent l'épée, les femmes portent la vie. Mademoiselle, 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 tous parfaits, sereines, dès l'heure du l'embarras du choix, bien pour notre embarras du choix, oui pour notre honneur à tous. Voilà, tu es prête. Pas tout à fait. Une pomme pour la sérénité, un pendentif pour l'équilibre, perle de jade, quelle splendeur! Dispose bien ces joyaux, ajoute un grillon, car la chance, pour une fois, ça ne serait pas trop. Chers ancêtres, je vous en prie, j'implante un peu bienveillant sur moi. Je ne peux décevoir ma dynastie, car ma fierté l'interdit. Il ne faut pas que ce soit désastreux, cette visite chez la Marie. Mon destin veille sur elle, sur ces filles qui font nos lendemains. Prendrons soin de chacune de ces perles, plus gracieuses que l'hirondelle. Oui, pour l'honneur de tous, oui, pour l'honneur de tous, oui, pour l'honneur de tous, oui, pour l'honneur de tous. Ось то втягнув то разем, Маола табору.
Βέσταγε ο τσίγκος, νόμισμα χρυσό. Κρύο! Θα ήταν ζεστό αν ήσουν στην ώρα σου. Θα πληθεί μια χαρά, τη γυαλίζω να στραποβολά και η νύφη να τη σπαρταρά, όλων πια καπάρει εσύ. Μουλάν, αυτά τι είναι? Α, αυτό σκονάκι να το θυμάμαι. Κράτε εδώ. Θέλουμε περισσότερη τύχη από ό,τι νόμιζα. Τι ομορφιά, αχ καλέ, άντρες χίλιοι θα σπαχτούν για σε. Τύχη θέλεις Και μαλλία μπηγέ. όλων πια καπάρει εσύ. Κορίτσι αν είσαι στη ζωή μπορείς χίλια καλά, αν έχεις τα μυαλά και παντρευτείς σωστά. Θέλουν να είστε σεμνές, κυπάκουες και εργατικές, Ολοτρόπους και πολύ λεπτές, όλων πια καπάρει εσείς. Να ζήσει ο αυτοκράτορ μας τους ξένους πολεμά, να μπορεί στα σπαθιά τι μπορεί να γεννά. βάσε πια ένα φως, ασφαλώς σαν άνθος, ποιος να μη σε θέλει, ποιος να μη σε θέλει, όλων πια καμάρι εσύ, όλων πια καμάρι εσύ, όλων πια καμάρι εσύ. Ωραία, έτοιμη. Όχι ακόμη. Ένα μήλο για ηρεμία. Κόσμημα για ισορροπία. Άντρες το σοφίνες. Σήκωστο κεφάλι. Σου λείπει εκείνος. Τύχη θες. Και να η ζωή προβάλλει. Προχωρή μου ζητώ, πάντα να είστε δίπλα μου εδώ. Μη τα κάνω θάλασσα εγώ και να μην ταπεινωθώ. Σαν λιώνει η ζωή μας, η αμήλια κοντινάς μας σε όλες καλά, να το μέλλον να το προχωρά, έλεσεις σε όλες τη σειρά, ως ελάνες μια ζωής. Όλων πια καμάρι, όλων πια καμάρι, όλων πια καμάρι, όλων πια καμάρι, όλων πια καμάρι. Tu sei quella da sistemare, sta tranquilla, lo farò. Ora sembri un bel rametto che un frutto darà. È gelida! Sarebbe stata calda se fossi arrivata in tempo. Brillerai come mai e d'orgoglio brilleremo noi. La più bella certo tu sarai, molto lustro ci darai. Mulan, cosa sono? Ah, annotazioni nel caso dimentichi qualcosa. Tienilo. Ci vorrà più fortuna del previsto. Grazie a noi, quegli eroi, le altre donne non vedranno più. Con un taglio Io curato tu? molto onore ci darai. C'è solo un modo in cui potrai dar gioia a tutte noi, un uomo pur che sia di buona dinastia. Gli uomini vogliono Donne? obbedienti, ma che volino, educate, E con del fisico. molto onore ci darai. Serviamo il nostro imperatore, lui mi batterà, i maschi in guerra e noi a casa procrear. Grazie a noi, grazie a noi, grazie a noi, tu sarai come un illuminato piangerà, ti rifletterà, ci darà, molto onore ci darà. Ecco, sei pronta. Non ancora. Una mela per la serenità e una collana per l'equilibrio. Perle di bellezza, mostra con orgoglio, avrai un amico qui con te, ti porterà fortuna. Yadime, supplico, a te che non sia ridicola, che mio padre sempre sia di me, fiero e sempre lo sarà. La più cattiva è la
这是要我打扮的姑娘，哦，你可真够脏！把这只灰色麻雀变成几凤凰。水真凉啊！你要是早点来，水就不凉了。先把你洗干净，遇见灵犀才能人人爱。经我细心打扮的姑娘，会为我们整容光。木兰，这是什么？是小抄，忘了就偷看一眼。那好了，我看得多保佑保佑他。先别急，等着看，所有男人会为你惊叹，你的美貌和你的财富会为我们整容光。我想让自己能为家族争得那荣光，像老婆家相助，就应该要端庄。有教养，品德好，温存孝顺，心灵手巧，生儿育女爱得要苗条，这才能争得荣耀。百姓们要为皇上尽忠大匈奴抵抗，男子出征边疆，女子保儿抚养。打扮好更漂亮，像那出水芙蓉白又香，男人见了都心花怒放，你为我们整容光，你为我们整容光。好，全好了。还没有，吃口苹果保平安，戴上项链保平稳，戴上这串玉珠，让你光彩夺目，让这只蟋蟀吉祥物，给你好运和祝福。老祖先保佑我，千万不要让我出差错，不能有辱传统的家风，爹爹会以我为荣。所有人心里骑上马缰，为了女儿终身大事，老祖先保佑他，让他找到一个好婆家，他的心里善良又大方，是个可爱的姑娘。请将荣誉赐给，请将荣誉赐给，请将荣誉赐给，请将荣誉赐给，请将荣誉赐给他。Sowas kann doch nicht euer Ernst sein. Na bitte, wie ihr wollt. Ich krieg das schon in Ordnung. Und Stroh wird zu Gold. Das ist ja eiskalt. Es wäre warm, wenn du pünktlich gewesen wärst. Blitzeblank, Haar und Haut, weil ein Mädchen auf sein Äußeres schaut. Aus dir zaubern wir die schönste Braut. Du bringst Ehre für das Haus. Mulan, was ist das? Notizen. Für den Fall, dass ich etwas vergesse. Hier, nimm das. Wir werden mehr Glück brauchen, als ich dachte. Wart's nur ab, garantiert. Deinetwegen wird noch duelliert. Wenn du Glück hast und genial frisiert, bringst du Ehre für das Haus. Für Mädchen gibt's nur einen Weg, der große Ehre bringt. Ein guter Ehemann, weil wir dann glücklich sind. Männer wollen Frauen mit Charme. Süß, gehorsam, flink und arbeitsam. Wenn du clever bist und gärtenschlank, bringst du Ehre für das Haus. Wir dienen unserem Kaiser gern, der jeden Feind besiegt. Der Mann ist der, der kämpft, die Frau die Söhne kriegt. Wir sind gut, du wirst sehen, gleich kann man mir widerstehen. Wie die Lotusblüte glänzt und schön, bringst du Ehre für das Haus, du Ehre für das Haus, du Ehre für das Haus. Jetzt bist du fertig. Noch nicht ganz. Ein Äpfelchen für die Heiterkeit und ein Amulett gegen das Herzklopfen. Jade für die Schönheit, weil du unser Stolz bist. Nimm diese Grille, sie bringt Glück. Und nicht mal du versaust es. Ahnen helft, hör dir mich, sonst blamier ich
wirklich ganz fürchterlich. Ohne eure Hilfe geht es nicht, dass mein Vater stolz sein kann. Heimatvermittlerin machst gnädig, unser Dank sei dein auf ewig. Schicksal keinen Lauf und pass gut auf unsere Mädchen auf. Sehen sie nicht wie ihre Perlen aus, Pünktchen wie aus Porzellan. Ich will Ehre bringen, ich will Ehre bringen, ich will Ehre bringen, ich will Ehre bringen, Сложная нас ждет работенка, тяжело, как ни глянь. Сделать из поросенка изящную лань. Холодная. Ты опоздала, вот она и остыла. Я тебя разотру, наряжу, одену, приберу, и сияй, как солнце поутру. Всех нас ждет теперь почет. Мулан, что это? Записи, чтоб ничего не забыть. Подержи-ка. Все это труднее, чем я думала. Не найдешь ни одной, Ты в округе девушки такой. не сравнится. С этой красотой. Всех нас ждет теперь почет. Зачем родятся девушки, чтоб замуж выходить? И к этому всегда готовой надо быть. Женихи ищут в нас Шар, Спокойствие, сияние глаз. послушание, кожу как атлас. принесешь ты нам почет. Должны мужчины драться и, конечно, побеждать, а женщины их ждать и сыновей рожать. Станешь ты, Станешь ты, бежишь снова ждет тебя всегда звучит твой звонкий смех. Принесешь ты нам почет. принесешь ты нам почет. Ну вот, ты готова. Еще нет. Яблоко в знак чистоты, подвеска для уравновешенности. Надевай, красотка, бусы и подвеску. Сверчок удачу принесет и быть тебе невестой. Хоть дышу я с трудом, нужно не ударить грязь лицом, чтобы мной гордились мать с отцом, чтоб был счастлив отчий дом. Все мы дрожим сейчас от страха, как нас встретит нынче сваха. О, судьба, что нас ждет, что нам день грядущий принесет. Верим мы, что счастье к нам придет, и что радость нас найдет. Верим мы, что радость верим, мы что радость верим, мы что радость верим, мы что радость верим, мы что радость ждем. 아가씨가 이래서야 되나? 하지만 걱정 마. 우린 이런 선머슴도 공주로 만들죠. 일은 얼어 죽겠어요. 네가 늦게 오는 바람에 물이 다 식은 거야. 때 빼고 광 내고 온갖 정성 들여 가꾸면 돼. 나만의 숨은 비결 있으니까 아무런 걱정 말아요. 뮬라나, 이거 뭐니? 혹시 잊어버리면 슬쩍 보려고. 이거 받아라. 이제 운수 대통하게 될 거야. 내 솜씨 믿어요. 남자들이 껌뻑 죽을 거야. 고운 피부 아주 멋진 머리로 가문을 빛낼 거야. 여자가 가문 빛낼 수 있는 길은 하나. 멋진 상대 만나 시집을 가는 것. 훌륭한 섹시 가문. 착하고 얌전하고 일 잘하면 애 잘 낳고 머리 가늘지 가문을 빛낼 거야. 왜 저겠지 님 많으시는 황제께 충성. 남자는 싸우고 여자는 자신 갖고 화장만 하자면 한송이 것처럼 예쁘면 어느 사회라도
살이라도 가문을 빛낼 거야. 가문을 빛낼 거야. 가문을 빛낼 거야. 자, 이제 다 됐다. 아직 아니야. 말을 못하게 입을 꽉 막고 우아하게 옥목걸이 해야지. 옥목걸이 하고 네 맘껏 뽐내보렴. 자북동이도 데려가렴. 이 정도면 문제 없을 거야. 조상님 도우소서 웃음거리 되지 않도록 가문의 명예를 지켜서 아버지 기뻐하시게. 도깨비보다 더 무서운 중매쟁이한테 간다. 운명의 신이여 꽃빛 피운 우리 딸들을 더욱 아름답게 보이게 도와주시옵소서. 가문 빛내도록 가문 빛내도록 가문 빛내도록 가문 빛내도록 Þessu sem sé verð ég að vinnur, en verra veit ég þó. Oft má úr vondu leðri gera góða skó. Það ískalt. Það væri heitt hefur komið tímanlega. Setjum nú þig í þvott, þerrum styrtu svo þú verðir flott. Þá víst þú verður gjaforð gott og þú færir okkur sæl. Múlan, hvað er þetta? Glósur, ef ég skildi gleyma einhverju. Þér veitir ekki af nekku grip. Þú ert orðin klár, af þér hljóta strákar hjarta sár. Með smá heppni og með uppsett hár, þú munt færa okkur sæl. Svo allir fái af þér sænt, þá þín eina von að eignast góðan mann og ala honum svo. Stúlka skal starfi í ró og hlýðin verður verkið nóg. Ala sinni og mitt í snjó, þannig færir okkur sæl. Við allir efnum keisaran sem vor eina vörn. Því karlar vera sverð, en konur bera vörn. Upp á klæk, eftir bak, eftir eins og fægurt laufust blað. Enginn strákur getur staðið stað, þú minnst færa okkur sæl. Svona, tilbúin. Ekki enn. Eplið táknar innri frið og menið sálarró. Jaði perlur fríðar, rjál og skart þig búði og auk þess hér lukkudýr, svo ekki klúðrir þú því. Aðeins eitt ég býð að þú forfeður mér leggi nið, svo ég ekki smáni heim í nið, heldur færi pappa sæl. Verri en bóla yfir nokkur, brúða selja skoða rottur, horfðu í ykkar nú, þessi fögrum meyjar blóm, sem fer byrðu palin væn og fróm, við varum eins og við mér sæl. Forlög færið okkur, forlög færið okkur, forlög færið okkur, forlög færið okkur, Ini tugasku memandikan, menggosok kau gadis, agar tubuh dan telingamu halus dan bersih. Airnya dingin. Airnya pasti hangat kalau kau tepat waktu. Sekarang kau bersih, harum, segar dan bercahaya, siap jadi calon pengantin, beri kami kehormatan. Mulan, apa ini? Catatan kalau aku lupa sesuatu. Pegang ini. Kita butuh lebih banyak keberuntungan. Saksikan karyaku, pria bersaing meminangmu. Kau beruntung, rambutmu indah, beri kami kehormatan. Jadilah gadis yang dibanggakan.
besarkan keluarganya. Dapatkan jodohmu, inilah saatnya. Pria suka yang cantik, tenang, kepatuhan, rajin kerja, warga baik dengan yang rapi, beri kami kehormatan. Berbakti pada sang kaisar yang melindungi kita. Oh pria bekerja, wanita melahirkan. Kau pasti berhasil, bunga yang kokoh, bunga yang mama, beri kami kehormatan, beri kehormatan. Sudah, kau siap? Belum. Apel untuk ketenangan, kalung untuk keseimbangan. Kalungmu yang cantik, pakailah selalu. Ditambah jangkrik, bawa untung. Dan jangan kau sakiti. Leluhur, dengarlah, tolong agar aku berhasil. Tegakkan pohon keluarga.